le soir la lune brille, c'est que le soleil fait pareil. Mon corps est une machine si le cœur est un appareil. Le silence est un cri, une sagesse à ce qui paraît. Mes écrits font du bruit, Morpheus est en allé. Mais les nouvelles sont trop crues, les mettent en plume, il le fallait. Écrire au moins pour ces milliers de vies d'enfants désemparés. Le lit ce soir j'ai oublié, il me traite d'enfoiré. Aussi longue soit la nuit à l'aube le jour réapparaît. J'ai appris que la solidarité pouvait redonner des ailes et repeindre les sourires. Qu'une main tendue pouvait offrir une lueur d'espoir, parfois inattendue. Comme cette naissance qui inscrit tellement de joie dans le cœur de cette mère qui a été presque martyre pendant 19 mois. Ou comme l'autre qui espère que demain sa progéniture à défaut du sport pourra s'exprimer librement, s'épanouir dignement en marchant dans les sentiers de son éducation. J'entends ce cri de désespoir. Il résonne au plus profond de son être et cherche un bon auditoire. Hélas, les hommes n'ont même plus le temps de s'écouter. Ils ont tous les yeux rivés sur les écrans et les écouteurs qui leur bougent leurs oreilles. Ils parlent dans le vide. Je suis un être debout, mais crée des rêves surtout. Je rêve que naisse un monde où l'égalité sera la meilleure des denrées. C'est à grands pas que l'immigration s'empare de notre continent. Le temps annonce l'été comme le son des tam-tams. Je lève mon encrier et reprends la voix d'Islam. La voix d'Islam. Quelque chose au fond de nous est né pour redonner vie à ceux qui pour nous resteront à jamais des aînés. L'histoire de gens qui dans leurs gestes simples permettent aux autres de s'élever. Tout ce qui est vrai aux infos est parfois faux dans la vraie vie. Il n'y a que dans la franchise d'un sourire qu'on retrouve parfois notre équilibre. L'important n'est pas de se ressasser sans cesse le passé, mais d'écrire le présent, sans jamais oublier que le chemin qu'on emprunte, hier d'autres l'ont tracé. On posera nos pierres, en espérant que demain, d'autres marchent sur de meilleurs sentiers. Marchent sur de meilleurs sentiers.